الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дица цебесеб дарсида бицана ХӀалиматихъ вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул малаикзабиги рачӀун, аварагасул керенги ссун, гъоб ракӀ бацӀцӀун хадусан, цоги жо гъосие ва жедедаго аслу букӀун ккелебила хӀинкъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нахъе эбелалъухъе щвезавуна ХӀалиматица. Гъоб ккарабщинаб жоги бицана ХӀалиматие, гьединан нахъе щвезавуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ХӀалиматица Аминатихъе ункъо сон, нилъер цо кьоби букӀунеб башураб рагӀиялда рекъонеб ункъо сон бугеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуб, гьелдаса хадуб, диналъул вацал, гӀемер заман инчӀо аварагасул эбел Аминатги хола. Ибну ИсхӀакъица, жинги тӀахьида, гьаб аварагасул хъвараб тӀахьида бицунаго, аварагасул эбел хванила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, анлъго сон букӀараб мехалъ. Гьанирги батӀа-батӀа гӀемер, батӀа-батӀа риваятал руго, гьабги нилъеда гӀемер рагӀунеб буго анлъго сон яги ялъуни щуго сонха. Гьеб я анлъго, я щуго сон бугеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул эбел хванила. Гьей хвейги ккана Абваила абураб бакӀалъ. Гьеб буго Маккаялдаги Мадинаялдаги гьоркьоб бугеб бакӀал, амма Мадинаялде гӀагардегӀан буго Маккаялдасаги. Гьениб хвана гьеб. Абваила гьелде цӀар абиги бугила гъоб иххал, киса-кирего цӀадаразе иххал, цо чвахулеб иххал ракӀарулеб бакӀ бугила гьебха. Гьелъ абула гьелде Абваила бакӀулеха. Гьениб хвана Аминат, аварагасул эбел, гьагъабго аварагасул дедушка ГӀабдулмутӀалибил эбелалъул гӀагарлъи, Мадиналда рукӀарал гъозухъе щвезе ячӀун йикӀарай Аминат. Гьединго цоги риваяталда нилъеца цебеги бицун букӀаха, аварагасул эмен Мадиналда вукъун вугев, гъосде щвезе рачӀун рукӀарал аварагги вачун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьениб ячӀун аварагун цадахъ моцӀ гьенибги бан, гьеб ГӀабдулмутӀалибил эбелалъул гӀагарлъиялда аскӀоб, гьениса къватӀире рахъанила Аминатги, гьагъай гъараваш Умму Айманги, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КъватӀире рахъараб мехалъ гьагъаб нухай, цинги гьаб моцӀ баги бан нухай аварагасул эбел унтанила гьагъаб Абваила абулеб бакӀалъ, гьагъаб бакӀалъе щвараб мехалъ, гьагъаб бакӀалъ хванила аварагасул эбел. Гьединан хвараб мехалъ, гъосул нянкалъун цадахъ йикӀарай гъой Умму Айманги лъугьана, Умму Айманица вачуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялде, ай гьагъаб эбел гьагъаб хвараб щуго къосан щола Маккаялде. Умму Айманги аварагги. Цоги риваяталда абулаго, Умму Айман йикӀинчӀила цадахъ, аварагги аварагасул эбелги ккун цадахъ чагӀи рукӀинчӀила, ва хвараб мехалъ, ой, хвараб мехалъ аварагасул эбел хабар бачӀанила добе Маккаялде, цинги дояса анила Умму Айман гъосда хадуй, аварагасда хадуй, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда хадуй, Абваила абулеб бакӀалъеха. Кинаб кӀиябго риваят буго, гьединан вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялде, гъой Умму Айманица ГӀабдулмутӀалибихъеха. ГӀабдулмутӀалибихъе вачӀуна, ГӀабдулмутӀалибица цинги каранде къала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кутакалда ракӀ гурхӀанила ГӀабдулмутӀалиб аварагасда, жиндирго цере рукӀа цогӀаги лъимада жиндир гурхӀичӀебха. Гьадин ракӀ гурхӀанила аварагасда ГӀабдулмутӀалиб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Гьединан аварагасул валилъун, гьесул кверщел жиндихъ бугевлъун, цинги гьеб мехалъ итак жо вукӀанха ГӀабдулмутӀалиб, гьединан гьесухъе вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀудайбияталъул, гьижра абун уже аварагасухъе авараглъи кьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялдаса Мадиналде авараг гьижра гьабун хадусан гьалаб ХӀудайбияталъул сонил абула анлъабилеб сон, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумра гьабун инав вукӀарав дой дов Маккаялде гъол жалаца, гъол капурзабаца жаниве лъугьине течӀо авараг дова хадусеб соналъ, гъоба къотӀиги абунха хадусеб соналъ рачӀине, гьагъаб именно гьеб мехалъ авараг леб соналъ, анлъабилеб гьижриялъ, хӀежалде инев вукӀарав гьаб Абуаила абулеб гьаб бакӀ, жиндирго эбел йикъунги гьаб бакӀалда ассусана анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги вачӀанила авараг. Инеги эбелалъул хобалде аскӀовги анила, цо тӀад чӀахӀалъ гьаб дулудаса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго эбелалъул хоб къачӀазеги къачӀанила. ГӀоданила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, эбелалъул хобалда аскӀов, бусурбабиги гӀоданила гъосда цадахъ. Цадахъ вукӀа асхӀабзабиха. Гъосде цӀехана цинги Аллагьасул Расул, мун щайила гӀодарав, сунцалан гӀодизавурав? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъолъул жиндехунго букӀараб эбелалъул рахӀмуха, гурхӀел эбелалъул гъоб ракӀалде щванила жинде, гьелъ гӀоданила живила абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цинги абулаго аварагас, Аллагьас жинде изну кьунила жиндирго эбелалъул хобалде зиярат гьабизе. Гьединаб къиса ккола аварагасул эбелалъул, гьединаб хола аварагасул эбел, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гьанже цоги гьанирги гьебго батӀа-батӀал къиса руго, диналъул вацал, рехсон гъура гӀемерал хилафалги ругин, хилафал щиб, нилъеца къокъго бицана аварагасул эбелалъул, цоги бакӀалъ аварагасул эбел юкъун йигила абуралги руго рагӀаби, Маккаялда юкъун йигила абураб рагӀаби руго, цинги гъоб Жамратул ВустӀа, гьоркьохъеб чӀимихъ речӀчӀулеб, хӀежалда чӀимихъ речӀчӀулеб кӀиябго жамрат, гъоя юкъунила абулебги буго, нилъеца бицараб, нилъеца гъоба гӀалимзабаца бищун тӀаса биччараб рагӀи буха. Гьанже жив вуго ГӀабдулмутӀалиб, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул вали, жиндир кверщел, жиндихъ вугев ГӀабдулмутӀалиб вукӀарав эмен хваралдаса нахъе, эмен ятимлъун жив дуниялалде вачӀаралдаса нахъеха. Нилъеца ГӀабдулмутӀалибги бицана кутакалда, жиндир къадар тӀадегӀанав, гӀадал Къурайшиялда гьоркьов жинде сайидила абулев, ханила абулев чи вукӀана ГӀабдулмутӀалиб. Гъоб КагӀбаялъул рагӀадуялда гъоркь букӀунанила ГӀабдулмутӀалиб. Гьанчо гьаниб нилъер къисаби рицунарго, гъоб ГӀабдулмутӀалибица кутакалда аварагасул кӀвар гьабулеб букӀараб куцалъул, гъосе вокьулеб букӀараб куцалъулха. Гьедин батӀа-батӀал къисаби руго гьаниб. Гъоб КагӀбаялъул рагӀаду ГӀабдулмутӀалибе тӀамураб, гӀодоб жоха бусен букӀунанила тӀамун. ЦогӀаги гъосул гӀагарлъиялдаса цогӀаги чиясда кӀоларо, кӀусулароан гьелда тӀад, гьагъаб гъосул гъоб бусада тӀадха, гъоба КагӀбаялъул рагӀадулъ, цинги тӀамун бугеб жиндир гӀагарлъи букӀа, ялъуни цоги къурайшиязул бутӀрул рукӀа. Цо гьединго жидецин къадар бугел чагӀи гьелги цогӀаги кӀусулароан гъода тӀад ГӀабдулмутӀалибил кӀодо гьавун вухай, данги цинги хирияв чи вукӀана къурайшиязул ГӀабдулмутӀалиб. Гъол цинги вообще-го абулаго, гъосул лъималги, цоги къурайшиязул бутӀрулги, цоги хӀинкъизегицин хӀинкъулаан гъосул гъоб бусада тӀад кӀусизеха, гъосе гъоба тӀамун бугеб. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьебмехалъ гьитӀинав чи вачӀинеги вачӀун кӀусулаан гъода, гъосул бусада, цогӀаги чи кӀусулареб бусадаха. Гъол цоги-цогияца, цинги жиндирго имгӀалзабаца жоги кквезе ккун гьанивехун вачунан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов вачиналде лъараб мехалъ ГӀабдулмутӀалибица абулаан, гъов бихьараб мехалъцаха. Гьагъа нужеца гьев жиндир вас тейила, Аллагьас гьаги гьесул кӀудияб иш букӀине бугила, хадув жинцаго гьев кӀусизавуланила гъов. Гьагъаб жиндирго гьагъаб бакӀалъа кӀусизавуланила, гъосул цинги мугъзада кверги бахъуланила авараг ГӀабдулмутӀалибица, гъов лъималаца гьарулел расанкӀаби рукӀунарищха, расандаби, гъодилан авараг, гъодилан васандилаго кутакалда аварагасдасанги вохунги вукӀунанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан. Гьединго Ибну ГӀаббасица бицунаго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьедиланго гъодилан гъов вас вахъиналда цогияца, имгӀалзабаца, цогияца рихьараб мехалъги абунила ГӀабдулмутӀалибица, гьев жиндир вас тейила, гьесда лъалила, гьесда чувствовать бугила гьабула жиндилъгоха, ай, Аллагьас жинде цо кӀудияб тӀокӀлъи жиндилъ букӀин. Гьев тейила гьелъ вугила гъов, мисалалъ, гъов къурайшиязул ханила сайидила ГӀабдулмутӀалиб бусада кӀусулаха. Гьелъ гъодилан бугила гьесда гъоб Аллагьас гъолъие лъазе кьун бугила гъоб жиндир цо кӀудияб гӀаламатца кутакаб цинги цӀар жиндир букӀине бугелъиха. Хадубги Аллагь ГӀабдулмутӀалибица жиндир хьулги бугила, хиралъиялъул рахъалъ гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вахинила гьеб макъамалдеха, цогӀаги гӀарабияв я гьесда цеве, я гьесда хадув вахинчӀо. Гьеб нилъеда лъалаха, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьединан вахаралъи. Гьединаб риваят буго, диналъул вацал, цоги гьаниб уже ГӀабдулмутӀалиб ахиралда, жиндир гӀумру ахиралде щвараб мехалъ уже бецав вукӀуна, гъодиланго гъова гъов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀусизе вачӀараб мехалъ гъол аскӀор ГӀабдулмутӀалибда рукӀар гьелго цоги къурайшиязул бутӀруца кквезе ккун дагьаб цо унтизе аварагасда гьаб цӀала гъов гьанивехун гъосул бусадасаха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодула, гӀодараб мехалъ цӀехола ГӀабдулмутӀалибица, ав щибила лъараб жо. Гьадинан дур гьенив кӀусулав вукӀарав, цинги жидеца гьанив хун вачанила абидаги, гьагъабго жо абула ГӀабдулмутӀалибица гьев тейила. Гьедин кӀудияб цебесеб букӀине бугев чи вугила гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги гъоб ГӀабдулмутӀалибица Бану Мудлижила букӀана гьебго гьада гӀарабиязул цо кьибил, тухумха, гьагъаб цере-цере рукӀарал гӀадамазул гӀелмуги лъалел, гьелебго нилъеца бицараб гъозулъ букӀараб гӀелму, магӀарзул къалахъе жанир ралан гъозул букӀинзе лъалеб, хӀатӀахъ балан рукӀинзе лъалеб, чиясухъ балан гъосул букӀине лъалебха, гьединал чагӀи рукӀанила кинабго гъозул кьибил гъодилан букӀанила гӀадамазул машгьурабха. Гъоз абунила цо къоялъ ГӀабдулмутӀалибиде: «Гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца цӀунейила. Дуца гьав цӀунейила, жидеда вихьичӀила цогӀаги чи гъоб КагӀбаялда цебеги Ибрагьимил макъам». Нилъеца бицараб гъоб КагӀба рукъ балеб мехалъ Ибрагьим аварагасде, гӀалайгьиссаламасде, гъоб лифт гӀадилан Аллагьас мутӀигӀ гьабун букӀараб гамачӀ буго гъоб, гъоб Ибрагьим аварагасул лъалкӀал тӀад хутӀарабха. Гьаз абунацин жидеда цогӀаги чи вихьичӀила гьагъаб Ибрагьим макъамалдаги Ибрагьим аварагасул лъалкӀалдагӀан жиндир хӀетӀе релълъарав авараг гуринха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебха, гьалъул магӀнаги, диналъул вацал, кинавниги аварагас жинцаги абулаго, кинавниги аварагзаби ругила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀалайгьимуссалату вассалам, цо инсул лъималха, амма эбелал жинде батӀа-батӀа ругелха. Гьелъул магӀнала тавхӀид, Аллагь цо гьави, цо эмен вугев гӀадиланха. Жинди-жиндир цинги шаригӀат батӀа-батӀа бачӀарабха. Да батӀалъи букӀинаха, гъол руччабазул эбелал гъозул батӀа-батӀа ругел гӀадилан. Мисал, жугьутани ункъо чӀужучияс ругони ункъавго чӀужуялъ лъимал гьаруни эмен гъозул цо вукӀуна, ункъо цинги эбел йикӀуна, батӀа-батӀа рукӀунарищха? Гьединан гьалъул магӀнахъо, Адам аварагасдаса бахъараб тавхӀид, Аллагь цо гьавиялъул гӀакъида, кинавниги аварагзаб цо вугила, цо эмен вукӀунев гӀадилан, амма шаригӀат батӀа-батӀа бугила, гъол эбелал батӀа-батӀа рукӀунел гӀадилан, ругел гӀадиланха. Гьеб магӀна цинги абунила гъоз гьадилан гъосул хӀатӀидан гъов релълъарав цогӀаги чи вихьичӀила гьев авараг гурин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьевги авараг вукӀине вугила, гъозулго вац вугила гъов аварагзабазул абураб магӀна гъол кьибилалъазде абурабха. Гьанже гьаб Ибрагьимил макъам, гъоб гамачӀ Аллагьас гъосие мутӀигӀ гьабураб. Ибну Касирица абулаго, гъоб хӀатӀал гъос тӀад лъураб мехалъ хӀатӀида цӀуха хьиталги гьечӀогон, нилъер абичӀи хӀашутлъи гӀадиланха, тамахаб журалъи гӀадилан, тӀерхьун гӀадилан, тӀерхьунанила аварагас, Ибрагьим аварагасул хӀатӀал гъоб ганчӀилъиха, гьадилан хутӀанила асар гъоб гъосул. ХӀатӀида цӀурги хӀатӀал тӀерхьун анила жанире. Цо тӀибитӀинаб асар гурелъул гьадин тӀерхьун анила гъосул хӀатӀал гъореха, абулаго Ибну Касирица рахӀимагьуллагьу тагӀалас. Гьаб ганчӀил гьаниб бицунаго, диналъул вацал, цинги нилъерго гӀалимзабацаги буго бицуна, гьаниб Ибрагьимил аварагасул гъоб ганчӀида асар лъугьараб гӀадилан, чанго батӀа-батӀал ганчӀада аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасулги, лъугьанила асарха, гьадиланго гьаб Ибну Касирица абухъе гъоб тӀерхьун жаниб хӀетӀеунха. Цо гьаниб абулаго, гъоб КагӀбаялъул цо къотӀнов вукӀараб мехалъ кӀусун вукӀарав аварагас гьадин цо ганчӀида гьадин гъоб гьаб гӀункӀкӀулъха ва локот лъураб мехалъ локот анила аварагасул гъобе тӀерхьунха. Анила гъобе. Гьединаб буго, цоги буго гӀалимзабаца гьаниб бицуна, гъоб Исраалде, Исраалъ, Маккаялдаса Иерусалималде авараг Аллагьас вачараб мехалъ, доба бугеб доб гамачӀ, доб ганчӀида тӀасан жив Аллагьас цинги МигӀражалде зодие вачарав, гьагъаб ганчӀидаги аварагас асар гьабунила, асар хутӀанила ганчӀидаги аварагасул, Иерусалималдаги доб ганчӀидаха, жив зодие воржараб ганчӀида. Гьедин цинги батӀа-батӀа имаму Субукиясги руго бицуна, гьединанго батӀа-батӀа гьединан чанги ганчӀал ругила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадинанго асар хутӀараб. Цогиги гьагъабго гъоб ИсмагӀилил гъоб чали, КагӀбаялда цебе гьагъав ва ГӀабдулмутӀалиб кӀусун вугеб мехалъ, гъоб насраниял, христианазулха бетӀер, гъозул цинги цӀаларав чиха, гъозул гӀелму букӀив чи вачӀанила гъосде аскӀове, ГӀабдулмутӀалибде аскӀовеха, Нажранил абулеб бакӀалъа, гъосги абунила гъосде гьав насраназул бетӀерасха, жидеда ратула ругила аварагасул сифатал, жив нахъе хутӀарав, жив ваккизе вугоха, ахирисев жив нахъе хутӀарав авараг, цинги ИсмагӀил аварагасдаса жинда наслуги бугеб. Гьаб шагьарги бугила гъов вижине вугев шагьар, Гьадияб сифатал ругила гъосулила бицунеб буго ГӀабдулмутӀалибил. Цинги ГӀабдулмутӀалиб цо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачанила гъозухъе хӀетӀин авараг, ва валагьанила гъосухъ. Гьагъав насраниязул гьав бетӀерха аварагасул берахъги валагьанила, мугъзахъги валагьанила, хӀатӀахъги валагьанила, гъосги абунила, гьав вугила гьев. Гьав дур васищила цӀеханила ГӀабдулмутӀалибде. Гьав вугила гьев, сифатал киналго данде ккогила, гьав дур васищила. ГӀабдулмутӀалибица абуна, жиндир вас вугилев. Цинги абуго насранияс, жидер тӀахьазда гьедиланго гӀаламат бугила авараглъиялдасан, гьесул эмен вукӀине рес гьечӀила чӀаго. Ва ГӀабдулмутӀалибица васас василан абичӀоха, жиндир василан гъосде. Эмен вукӀине рес гьечӀила чӀаго, гьес цинги абула, гьев жиндир васас вас вугила. Гьесул эмен хванила, гьев эбелалъул чохьон вукӀараб мехалъха. Цинги абунила гъов насраниязул бетӀерас, дуца битӀараб бицунеб бугила, цинги ГӀабдулмутӀалибица жиндирго лъималазде абунила, аварагасул имгӀалзабазде, нужеца гьав нужерго вацасул вас цӀунейила, нужеда рагӀунай гьечӀищила гьале гьав жугьутӀ, гьав насранияс бицунеб бугеб жоха. Гьединан гьасда захӀмалъи бихьизе буго, гьав нужецаго захӀмалъи бугеб мехалъ гьасие нужеца поддержка гьабейилаги абунха. Цоги гъой Умму Айман, хадув гьав аварагасул эбел хун хадусан гьав авараг хьихьарай Умму Айман, хадув гъов хьихьиялъухъ гьав Умму Аймандеги налъуца гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Анти умми багӀда умми», – ила, мун йигила жиндир эбел, жиндир эбелалда хадуй. Гьадилан абулаан Умму Айманде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагцин кӀудияв гӀезегӀан хьихьидахъ. Гьалъ бицунебго, цо къоялъ гьединанго гъов аварагасе тарбия кьолаго, аварагасул жиб балагьун йикӀаго, жий цо гъабуллъанила гьесдаса. Цинги жиндаги гьев лъачӀила киве аравали, ва балагьун вугеб мехалъ гьадинан, жий цо эсалде ячӀараб мехалъ аскӀов ватичӀеб мехалъ ГӀабдулмутӀалиб вугоан жинда аскӀов вахъунги чӀун. Цинги гъос цӀехана, гъос абуна цинги, я Умму Айманилаха, щибила абуна жинца, дуда лъалищила гьав жиндир вас кив жинда ватаравали. Жинца абуна лъаларила, ГӀабдулмутӀалибица абулебцин жинда гьев ватанила, лъималгун цадахъ цо доба букӀунеб Маккаялда бугеб, гъутӀбузул цӀарги абунха, цо гьединаб пуланаб доба цо гъотӀода гъоркь ватанила жинда. Хадубги абулаго ГӀабдулмутӀалибица, мун гъафуллъуге, Умму Айман, гьев жиндир васасдасан, хӀакълъунго, гъоб жугьутӀал, насраниял, гьез гьазие бицараб гьадин чанго случай гьечӀищха, цинги гӀалимзабаз аскӀор рачӀого, агьлу китаб, жугьутӀал рукӀа, насран рукӀа, гьез бицунеб бугила, гьез чӀван къотӀулеб бугила, гьев гьаб умматалъул авараг вугил абурабха. Гьелъ дуца гьесда тӀаса бер босуге, гьелцинги гьесие цо жо ккелебила хӀинкъун буго. Ай, гъозда гъоркьцинги гьев вахъине, вукӀине бокьаралги руго, гӀемерисел рукӀиндахъ нилъеда лъала гъоб хӀасадалъ, жедергоцинги гъоб жугьутӀада гъоркь вукӀинела ккун вукӀана, гъозда вукӀинчӀеб мехалъ гъосие зарал гьабулеб гӀемерисел. Гьел жо гьезда хӀинкъун бугила, дуца гьесда тӀаса бер босугейила. Гьецин ГӀабдулмутӀалибги, ГӀабдулмутӀалибда цебе цогӀаги нухалъ квен лъечӀила, ай гъов кваназе лъугьараб мехалъ гъос кив вугониги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀулана аскӀове. АскӀовеги ахӀун, гьагъаб жиндаго цебебги бищун лъикӀаб квен аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваназавалев жиндирго гьаб мачӀабазда тӀад аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀусизавунха. Гьединан вокьулана ГӀабдулмутӀалибие авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гьединан, диналъул вацал, цоги гьединго гӀажаибал батӀа-батӀал къисаби руго гьанир гъоб цӀад гьариялъул, нилъеца цебего ГӀабдулмутӀалибги бицун букӀараб, дугӀа къабул гьабулев вукӀанила гъов ГӀабдулмутӀалиб. Гъов къурайшияца цо ракъдалъи жо ккараб мехалъ вачунанила гъов мегӀералде, Сабирил абураб мегӀералде гъов дугӀа гьабизе, гьелдаго релълъарал ккарал къисаби руго гьанир, кагаз нилъеца бицун букӀараб гъов авараглъиялде, авараг гьавизе, авараг гьавун хадусан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламаги, нилъеца бицанха авараг гьавизе заман щолеб мехалъ гьаб ракъдалъи букӀанила. Цинги авараг гьавураб соналъ кутакалда цӀадал ран кинабго гӀурччинлъанила, хадубги цинги гъов къурайшиял чанго соналъ чӀун буго, авараг гьитӀинав вукӀараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов ракъдалъи бугебха. Гьав ГӀабдулмутӀалибил хъизан гьадаб макьилъ бихьула. Гьадиядин сифатал нужеда гъоркь Маккаялда вуго гьадиядин сифатазул чи, гӀемераб батӀа-батӀал сифатал рицуна, гьевги вачун, щибаб нужер гьенибги тухумалъул цо-цо чи, черхги чурун, Берцинаб махӀги гьабун, бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, гъоб чӀегӀераб гамачӀалде аскӀореги ун, гъолдацинги убачги гьабун, гьев чиги вачун, нуж а, Абу Къубайсил абураб мегӀер буго доб Сафа мегӀералда, Сафалде, Марвалда аскӀобе гьениб букӀараб, гьанчи батиларо дова мегӀер, доре тӀаде рахайила нуж цӀад гьаризе. Гъолцинги яхъин-яхъ гьалъ бицуна, гъоб ракьалъи букӀина, ракьалъи букӀана хӀатта уже вообще кинабниги хӀайванал хун, гӀадамалцин хвеялда хӀинкъи букӀана гъоб ракьалъиялъха. Яхъин-яхъуцин жинца бицанила кинаб гуреб бицунанго гьалъ, гьадинал сифатал рицана жинде макьилъ. Гъозуцин киназулго ралал ракӀчӀанила гьеб сифатал ругев чи ГӀабдулмутӀалиб вугила. ГӀабдулмутӀалиб вугила, гъов макьилъ вукӀун гъоде абун, гъов ГӀабдулмутӀалиб лъималги рачела цадахъ, лъималазул васасул васги вачела цадахъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачела цадахъ. ГъотӀинацинги щибаб тухумалса чагӀиги рачӀун, гъоб бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀун, чордезеги чордон, цинги чӀегӀераб гамачӀалда квер убачги гьабун, гъов Абу Къубайсал тӀаде рахун, цинги ГӀабдулмутӀалибица гьабунила дугӀа. ДугӀаги гьабун кьунила, банила гъозе цӀадха, гъодаса цинги хвасарлъанила гъов, гьав ГӀабдулмутӀалибги цинги лъималги гъов, цоги гъов тухумалъул чагӀиги аварагасул гьитӀинав чи цадахъ ГӀабдулмутӀалибда. Гъодинан гъозе банила, хадуб цинги Мударила абурабги, Къайсила абурабги тухум дагь доб гьанкӀал гьагъазе байчӀила гьаб цӀадха. Гьагъазе байчӀила гьаб цӀад, гъов ракьалъиялда хутӀана, гъолги рачӀанила. ЦӀидаса хадубцин гъураса гьадинаб нужее гьенибе банила, хажал жеги гъолъиялда хутӀанила гьарулабго ГӀабдулмутӀалибде, гьагъадиланго нужеца гьабураб гӀадилан дугӀа щайила БетӀергьан Аллагьасде гьабулареб. Гьеб мехалъ гъос абуна метер ГӀарафа мегӀералда, дора данделъилила нилъ. Гъовеги гьагъадиланго гъов гьитӀинав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачанила аварагас цадахъ, гъодиланго гъоваги аварагас ГӀабдулмутӀалибица гьабунилаха дугӀа, гъодиланцинги кинабниги гьагъав щибалдаса хвасарлъанила гъов. Гьанже ГӀабдулмутӀалиб гьагъадинан, диналъул вацал, аварагасул кӀвар гьабулаго, 8 сон аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀараб мехалъ ГӀабдулмутӀалибги хола. Гьебги гӀемер хилафал руго, гьенир бищун бергьараб рагӀи, нилъеда бищун машгьураб рагӀи, 8 сон вукӀараб мехалъ ГӀабдулмутӀалиб хола. Чан сон нилъеда цебе цун вукӀана, 120 сон вукӀанила гъосула, цо рагӀи, 140 сон вукӀанила руго холеб мехалъ. 92 сон вукӀанила абулел руго, 144 сон абулел руго, гьедин батӀа-батӀа рагӀи руго гъосул чан сон вукӀараб ГӀабдулмутӀалиб. Гьединан хола ГӀабдулмутӀалиб, жинцаго хвелалде цеве жиндирго лъималазде, хасгоцин жиндирго вас Абу ТӀалибде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, васият гьавула ГӀабдулмутӀалибица аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Живго аварагасги бицунеб буго, аварагасе цӀеханила цо асхӀабас: «Я Аллагьасул Расул, дуда ГӀабдулмутӀалиб хвараб заман ракӀалда бугебищила?» Аварагас абулаго бугила, жиндир гьеб мехалъ 8 сон букӀана. Гьалъги тӀуртӀил абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 8 сон букӀанила гъов хвараб мехалъха. Гьединго цо Умму Айманицаги бицунаанила гӀемер, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀодила вукӀанила гъов ГӀабдулмутӀалибил жаназаялда нахъаги чӀунха, гъов хвараб мехалъ, жиндир 8 сон букӀараб мехалъ. Гьевгицинги гъоб ХӀажунил абураб бакӀалъ, жиндирго дедушка Къусайида аскӀов, усда аскӀов вукӀанила ГӀабдулмутӀалиб. Гьебги гьадабго чӀинхъа речӀчӀулеб бакӀалда аскӀобехун бугеб бакӀал буго хадуба, гьеб бакӀалъ вукӀанила аварагасул дедушка ГӀабдулмутӀалиб. Цинги гьелда хадуб, гьеле васият жиндирго гьав Абу ТӀалибиде гьабула, Абу ТӀалибиде гьабиги, гьав аварагасул эмен, асул родной эменги эбелги цадахъ вац вуго Абу ТӀалиб. Цинги цоги-цоги гьав ГӀабдулмутӀалибги чанго чӀужу йикӀинда, цинги эмен цадахъ вацал рукӀан, амма гьав родной вац вукӀан Абу ТӀалиб аварагасул эмен ГӀабдуллагьилха. Гьединан цинги гьев Абу ТӀалибги гьединго гъов ГӀабдулмутӀалибго гӀадинаб жагьилияб заманалдагоги жиндиего гьагъаб мехдизабулеб гьагъаб жо хӀарам гьабурав чи вукӀанила. Гъоб жиндирго инсуда нахъвилълъунха гьединан гъоб къабихӀабщинаб жоялдаса кутакалда жинцинги цин цӀунизе цӀакъ бахъулев вукӀанила гъов Абу ТӀалибха. Гьесде цинги кьучӀаралда рекъонеб Абу ТӀалибдеги ГӀабдуманаф вукӀанила цӀар, гьев Абу ТӀалибдеха. Хадув гъов гьагъаб хвалиб бусада гъов ГӀабдулмутӀалиб вугеб мехалъ гъов вас аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, васият жинда гьавураб мехалъ цебе букӀинчӀеб хӀалда кутакалда бокьанила, гъоб рокьи бакканила гъов Абу ТӀалиб аварагасехунха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасехунха, жиндирго лъималдехун жиндир букӀинчӀебха. Жиндирго лъималдехун цин букӀинчӀеб, гьев кьижулароанила Абу ТӀалиб гьагъав аварагасда аскӀов гурони. Гьав авараг аскӀов жиндаго кьижизавун гурони кьижулароанила, гьединанго гьагъав кваназеги гьев гъов аскӀов гьечӀогун кваналароанила. Цоги версиялда абулеб буго, Абу ТӀалибицаги Зубайрицаги. Гьав Зубайрги вугила ГӀабдулмутӀалибил вас, гьединго гьазул родной вац. Абу ТӀалибги, Зубайрги, ГӀабдуллагьги родной вацал рукӀанила, гъозда гьоркьоб гъоб жо абула, можор реханила. Лъица авараг хьихьилевалиха, Зубайрицаги Абу ТӀалибица щалабураха. Ва гьебмехалъ цо можор гъосие бачӀанила Абу ТӀалибихъа. Цоги версиялда абулаго, жинцаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гъов Абу ТӀалибги Зубайргицин жинца хьихьила авараг, жинца хьихьила авараг рукӀараб мехалъ, аварагас жинцаго вищана Абу ТӀалиб тӀаса. Гъоб жиндехун гъосул букӀараб гъоб гурхӀел гъосул аварагасда бихьулеб букӀинда, гъоб ГӀабдулмутӀалиб хвеледа цебецинха, гъоб жиндир имгӀалзабазда бищун цинги жиндехун аварагасехун гурхӀелги бугев, гьасие кумекги гьавулев, гьасие поддержкаги гьавулев Абу ТӀалиб букӀиналъ, гьелъ цинги гьедилан гьев вищана тӀасалаги абула буго цоги риваяталдаха. Цоги риваяталда вукӀиналъа цо гъов ГӀабдулмутӀалиб хвараб мехалъ гьев Зубайрица хьихьанила авараг, амма гъовги хванила заман инеда Зубайрха, цинги Абу ТӀалиб тӀаде вачӀанила гъов Зубайр хун хадусанха. Гьединаб гъов щибги буго бицун гьанибха. Гьанже гьаб, гьале гьаб авараг ятимлъуда вижин, цинги дедушкаца авараг хьихьи, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гъов хаду имгӀалзабаца хьихьи, гьебго бицунаб буго гьаниб гӀалимзабаца, гьебги гъол цере рукӀарал гӀалимзабазул тӀахьазда, цере рукӀарал гъол жугьутӀазулги гъуцазулги тӀахьазда аварагасул гӀаламаталдаса букӀанила. Гьадин бицунха, ятим вижине вуго, дедушкаца хьихьизе вуго, дедушка хвезе вуго, имгӀалзабаца хьихьизе вуго. Гьаб гъолго тӀахьазда хъварал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀаламаталдаса букӀанила гъов гъодинав вукӀинха, авараг гъодинав хьихьизе вукӀин, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хьихьизе вукӀин. Гьелдаса жакъа гьаниб ккуне кколеб мехалъ. Хадусиласда, иншаллагь, рахман бицина. Абу ТӀалиб, Абу ТӀалиб вукӀана суккарабщинаб жоялъухъ Аллагьас хъумат.